nou finn deklar lalit, le konba kont ladeng. E efektivman, ou pou gete ki depi an desam, nou finn gagn plizier bann ka de deng, e sa, li konsantre dan diferan rezion dan lepei. E plis li konsantre dan larezion de Port-Louis e osi enn tipe ver lenor, Baie du Tombeau e Triolet. Alor, ki nou finn fer? Alor, le protokol, tou le program pou nou fer, enn, li konstitie dabor, kouma nou detekte bann ka. Alor, bann ladeng, li prezant avek bann sintom spesifik, lafiev. Tou sa, se detekte dan nou bann diferan sant de sante, dan bann lopital. E kouma nou detekte li? Se ena bann plizier tes ki fer. Enn, se bann rapid antigen test. Deziem, se bann PCR test ki fer. Alor la, dan le, kouma le depistaz e kouma nou pe detekte deng dan le servis de sante, li deza enn protokol bien etabli e li pe fer antie dan tou nou bann sant de sante partou dan Moris. Anmemtan, ena le Health Surveillance Officer, ki li osi, li get enn kout, li rant dan bann sant de sante pou kone ki bann sintom ki dimoun pe gagne, epi dapre sa bann sintom la, fer bann tes. E se sa lafason ki nou pe reysi rekiper tou bann ka deng e tou sa pe vinn dan nou sant de sante. Apartir de la, bann ka ki bann medsin trouve bizin admet dan lopital, la, an se moman, ena apepre enn 80 ka ki admet dan bann lopital, dan tou bann diferan lopital a Moris. Epi, ena bann ka ki nou les bann dimoun res dan zot lakaz. E kan nou fer sa, ena enn swivi avek le Domiciliary Monitoring Unit. Savedir ki bann medsin ki al rann vizit bann pasian ki inn admet dan zot lakaz e ki anmemtan sa permet swiv leta de pasian e get enn kout lanvironnman ki li pe reste. Deziem zafer, seki nou finn fer, nou finn fer bann lekip, seki nou apel le Vector Control Team Unit. Ki savedir sa, Vector Biology Unit? Savedir ki enn lekip ki li, li get enn kout kouma e la propansite pou la dansite bann moustik ki ena dan Moris, ikonpri bann larv ki ena. E sa lekip la, li fer so travay siantifikman. Se sir ki kan li kone dan enn rezion finn gagn plizier ka de deng, alor li, li laba pou get enn kout ki dansite moustik ki nou ena, ki kantite larv ena, e li, nou pran tou sa, parski li bann rapor siantifik, ki li permet nou kone ki manier nou bizin atak le problem de deng. Apartir de la, avek le ka ki nou kone e avek sa Vector Biology Unit la, li permet nou mintnan devise enn stratezi pou fer tou le konba, sirtou kan nou pe koz la proliferasion de moustik. E la kot nou finn arive zordi. E nou kone dan sa rezion la, ena plizier ka de deng. E la, li permet nou isi mobiliz bann gro lekip. Bann lekip kot nou ete la zordi, ena apepre santenn de bann ofisie ki finn vini. E zot dirize sou le departman saniter. Ki sa bann ofisie la pe fer? Zot pe donn enn koudme. Kouma nou kapav fer seki nou apel larviciding, kouma nou pe kapav osi fer fogging. Bann ofisie, li ofisie de lasante, me osi li lekip ki finn ranforse par le SMF, par le SSU e bann ofisie de Minister de Lanvironnman osi. E la, avek, kan nou ena otan lekip ki la, li permet nou kouver larezion plis e li permet nou pa fer fogging enn fwa la. Fer fogging zordi, lor trwaziem zour, lor setiem zour e osi lor 10em zour. An dot mo, kifer pe fer tou sa? Pou ki nou reysi diminie oubien mem eliminn sa moustik tik ki nou apele ki transmet deng. Alor sa se le stratezi. Alor kouma pe fer sa? Li pa pe fer li dan sa rezion la tousel, ena plizier lekip finn konstitie. Ena bann lekip kot nou ena selman kelke ka, zot ale spesifikman, apel li bann roaming, kone, team, fogging team, larviciding team, ki zot, zot ale pou spesifikman get enn kout kouma nou finn gagn ka, kouma fer sa protokol de larviciding ek fogging la. Alor la, seki nou finn fer, le Minister de Lasante, nou pe fer enn manier ki dan kelke zour, ena plizier team, me nou pou ena de gro team ki pou ena apepre santenn bann ofisie, ek apepre 10 a 15 ti lekip ki ki pou ena 25 ofisie ki nou pou kouver antie Lil Moris. E kifer nou bizin fer sa? E nou kone la, dan bann zour ki pe vini, pou ena mars Shivratri, pou ena osi lasemenn karantenn, kot ena boukou dimoun konverz ver legliz, e osi nou pou ena le fet lindepandans. Alor, kot ena tou sa ki pou, lafet Ramadan osi pe vini dousman, dousman. Alor, tou sa pou amenn aglomerasion, bann, ou kone lafoul, be nou bizin fini fer enn manier dan bann rezion parey, fini devise enn bann lekip ki kapav fer le fogging, le larviciding. Alor, le konba, li pa osi depann zis le minister de la Sante ek tou sa bann, ou kone, bann ofisie ki li konserne. Li demann boukou osi lor le piblik an zeneral. Parski lamem kan nou pe trouve la, boukou fwa nou pe al dan boukou rezion, nou ankor trouv bann ordir, ou kone, bann akimilasion delo. An dot mo, li enn responsabilite tou dimoun. Si plis nou pou ankor trouv akimilasion delo dan lakour dimoun, be nou, nou kapav pe kontigne fer larviciding, fogging, me avek sa, se lapopilasion de moustik pou kontigne et la e li pou pran nou pli letan pou nou kapav eliminn, enn, le to de ka, me osi le to de moustik, lapopilasion de moustik. Alor, li demann tou dimoun, mo fer enn lapel a zot osi, ki donn nou tou sa koudme ki nou kapav, enn fwa pou tous, la nou ena santenn de ka, fer enn manier ki nou fini avek le problem de detekte bann ka de deng e ki anmemtan fer enn manier eliminn moustik ki li pa kontigne propaz le deng. E se pa zis minister lasante, se tou dimoun bizin konserne. Parski kan enn dimoun ki gagn deng, ena enn posibilite, si li ena so liminite, pa, ou kone, li vilnerab, abe li pou kapav gagn bann konplikasion. Alor la, li demann tou dimoun, nou enn pei, ou kone, ki ena, zordi, se bann semenn ki pe vini, pou ena boukou popilasion ki bouze al partou. Zot kapav imazine la, lakonsantrasion dan larezion de Port-Louis, e ki popilasion, ki volim popilasion vinn ver dan sa rezion la. E sinon, nou pou fini par amenn deng enn tipe partou otour de lil. Alor la, enn aktivite parey, se plis pou sansibiliz lapopilasion. Se ki pou dir lapopilasion ki tou dimoun, li demann tou dimoun pou zot donn zot koudme. Le minister de la Sante pou kontigne fer le program kouma nou finn dir nou, nou etabli. Alor, si nou detekte ka, nou fer netwayaz otour nou lanvironnman ki nou pe reste, nou pe travay. Epi, biensir, nou fer tou bann aktivite ki pe fer, le fogging, larviciding, biensir, le deng pou enn kiksoz di pase. Alor la, li demann enn travay ki tou dimoun bizin met lame ansam pou nou reysi fer li. Valer di zour, nou kapav dir ki lasitiasion alarman? Valer di zour, ena santenn de ka, non, li pa alarman, me li lakestion ki nou ena enn zordi zour, kone nou ena enn klima ki ou pa kone ki kantite lapli pou tonbe, ki kantite ankor nou pou gagn akimilasion, ou kone, fey, nou pa kone, nanye pa previzib dan le mwa de fevriye, dan le mwa de mars. E nou kone limidite bien for, pli nou pou ena gro lapli, pli nou pou ena akimilasion delo, abe nou travay pou kontigne, nou pou bizin. Alor nou, nou pe plis fer enn preparasion pou ki nou kapav fer fas, parski nou ena enn klima, seki finn arive an novam, an desam, an zanvie, avek boukou lapli, e zordi nou trouv nou dan sa sitiasion la. Alor nou pa kone, nou kapav trouv nou ankor enn fwa ki nou gagn boukou lapli, ek sa amenn boukou dakimilasion delo, e sa kapav fer plis, ou kone, bann propagasion de moustik, plis moustik li pou peple, abe li pou amenn enn problem. Alor si la nou tou koumans konpran kouma lasitiasion ete, mo sir, olie nou pou pran boukou letan pou nou konbat deng, abe li pou pran pli tigit letan. Alor enn, nou bizin fer set monte avek letan, avek enn previzion, ou kone, klima, sezon ki nou pa kone, nou pa pe kapav dir ki pou arive demin, dan lemwa, dan lesemenn ki vini. Alor, anou prepar nou aster la mem pou ki nou kone dan bann semenn ki pe vini, nou kapav metriz li mie. Abe, si nou fer sa, mo krwar nou pou reysi. Si lasitiasion agrav. Plis ki 1100 ka, dapre seki la, le sif mem, ou mem ki Wi, wi, wi. Ki ou kapav dir lor la? Alor, 1100 ka, ena apepre 600 ka aktif ki nou kone, dapre nou, tou bann letid ki nou fer, le kantite moustik ki ena dan larezion ki nou ete, li normal nou pou gagn sa kantite ka la. Kouma nou fer pou fer zordi, si nou ena 600 ka aktif, pou nou fer sa dan lesemenn ki pe vini diminie? Li pa pou diminie o zour landime. Li pou osi baze lor ki kantite moustik ki ena dan lanvironnman. E pou nou fer fas seki nou pe fer zordi, so rezilta pa pou vinn demin. So rezilta pou vinn dan 2, 3, 4 semenn. Abe, anou koumans fer li apartir zordi pou ki li pou ameliore dan 3, 4 semenn. Ki finn arive? Mwa dernie, a set epok, nou ti ena siklonn Belal. Siklonn Belal, li vinn avek tou so problem. Nou aktivite de larviciding, fogging, finn diminie, finn ralanti. E zordi, nou pe trouv ki pe arive. Abe, si la nou les li kouma li ete, li normal, li pou ogmante. Me si aster la mem la, nou pran an konsiderasion tou seki pe arive, definitivman, li pou diminie. Alor, fodre pa nou get lasitiasion an term de nonb, me nou bizin get an term de repons ki nou pe fer a lasitiasion, an term de preparasion ki nou pe fer. Li malere ki pandan enn semenn, ale, enn mwa de sela, avek Belal, avek otan de, kone, fey, brans, tou seki inn arive, inn akimile, ki mem ziska ler ena plas, bann drin pa ankor fini netwaye, tou sa amenn akimilasion delo. Alor, si nou fer tou sa la, be li normal ki nou pou reysi, kone, metriz lasitiasion mie. Me ena bann kiksoz ki finn arive ki li pa dan nou kontrol. Alor, anou fer sa travay la. Le nonb de ka, li pou reprezant bann aktivite ki finn arive 2, 3, 4 semenn de sela. Me bann aksion ki nou pou pran zordi, li pou donn nou rezilta la dan 2, 3, 4 semenn. Ena osi bann operater touristik ki pe exprim zot inkietid par rapor a ladeng ki pe ogmante, ki ou kapav dir zot? Alor, mwa, mo panse, nou pran enn tipe leson ki ti arive an 2021 a La Réunion, par exanp, kot par zour ti pe gagn 1000 ka. Hein, a La Réunion, nou trouv lasitiasion ti parey, ti petet boukou plis ki sa. E nou finn osi gete ki zot, kouma zot finn fer fas, se lamem soz, hein, mo krwar nou pe pas inpe seki La Réunion finn pase 2 an de sela, be nou pou pas par enn etap, apre nou pou retourn a la normal. E deziem, me osi, bon, li osi bien pou note isi ki le reprezantan de tou le sante piblik dan la COI, li finn get nou program ek nou protokol, li dir nou dan Losean Indien, se enn de bann meyer protokol ek program ki nou ena pou lalit kont ladeng. Si lasitiasion agrav, eski enn mini konfinnman li anvizaze? Non, nou pa pou konfinn moustik, oubien nou pa pou, kone la, eleman ki transmet moustik, se ladeng, se moustik. Nou bizin met tou nou zefor, enn pou kone kot bann dimoun ki malad, ki bann la fer tes pou nou kone, be zot gagn deng, alor fode pa zot transmet sa avek zot fami, parski si moustik pik zot, apre al pik enn lot dimoun, li pou transmet deng. Sa, se linformasion e lakanpagn ki nou bizin fer. Deziem, moustik, kouma nou pou eliminn li? Se sa le travay ki li fer, e ki anmemtan li demann laresponsabilite de tou dimoun, le servis saniter. Tousel, zot pa pou, kone, dan enn tigit letan, zot pa pou kapav rant dan tou dimoun so lakaz, get dan tou kwin dimoun so lakaz. Li sakenn so responsabilite ki li bizin fer, hein. Kan ou pou get le Vector Biology Control Unit, li pou dir ou ki moustik la, li rezis dan lezalantour kot ou reste, kot ou rezidans ete, li res la mem. Abe li inportan ki sakenn osi donn sa koudme pou fer, pou konbat deng. Mo krwar ki apartir de la, nou pou trouv le rezilta pou vini, me sirtou nou bizin bien, bien careful lor letan ki pou fer. Si nou pou gagn siklonn, letan lapli, gro lapli, sa travay ki bann ofisie saniter e tou sa lekip la pe fer, e nou, nou pa pran bann prekosion pou vini, ki bizin. Me pou ena lapropagasion de moustik, mo krwar nou bizin osi kler ki le vekter, leleman ki pou amenn deng, se moustik. Misie le minis, nou trouve ki ena bann ka partou dan Moris. Wi, wi. Eski li andemik? Non, li pa, ou kone, andemik. Petet sa pou ve dir, la, pa ti ena ka preske ditou, mo bizin dir pa ti ena ka apartir de zanvie ki nou finn gagne. Letan pou dir. Si letan dir ki touletan nou res gagn bann ka, li ale mem, li vinn enn zafer kontiniel. Petet lerla li pou apel li, petet bann lasante piblik, li konn so definision ki ve dir andemik bien. Me si la, fer koumadir nou fer tou sa zefor la, dan kelke mwa, dan kelke semenn, nou eliminn li net. Me li pa pou vinn andemik. Alor, li tou lakestion kouma nou pe, ki repons nou pe done a sa lepidemi la. Si nou pe fer tousala, se avek enn sel bi, pou eliminn deng. Alor nou, a okenn moman, nou pa'nn dir, les deng kontigne ale, take it, kouma dir, pran li pou enn zafer normal. Nou, nou pe dir, nou pe eliminn deng. E avek set, ou kone, avek sa mobilizasion, sa kantite lenerzi ek zefor ki nou pe fer la, eliminn deng, a okenn moman nou pa pe dir fer li vinn andemik. Parski si ou dir andemik, lerla nou ti pou dir, be, ok, nou pran deng, kouma dir, zafer normal, les li kontigne propaze, nou pa pe dir sa, nou. Nou, nou pe dir, nou bizin fer tou zefor pou nou eliminn li, e nou pe dir, nou fer tou zefor pou nou eliminn li pli vit ki kapav. Malgre le kontex, letan zwe kont nou, me kanmem, nou pe fer tou nou zefor.